Yeah. DJ Cashflow. Ngene spunzane sensalute zami pitbulls thetha ngo-day one lezinsuka naze-preschool Georgia Strali bengatholakali cause i-evan phansi kwamanzi kwazo-submarine sesese-primary timing ka-Mr. Fox yo with times 2 belami black effort D-Law with my crew went to the school of Fort Knox high school now I'm here where cause fear when I'm doing dope collabos with my goons yes eziziyakrazula i-mic sayixhakamfula esikhathi sokuphefumula xa khona into endifuna uyisampula phethela ispeti wetness ilindele uyitshentula nisusukhula mhlaba ngula mhlaba khula mhlaba phupha bafana bam mina ndanikuza night info scooper endleleni yami usuka ngoba fantarh yowushusho wobumphunga marezidashileyo yasho madwadle nakumncunya Teneke engqeleni yamelanga representer Danger Gevar jonga ingozi before you enter Take notes ngoba eze zibhalwa ngabhodini in your iPads maybe but u10 kwaye useboxini mina ndiyacheba ndiyachaza ngokuyicacile i-deadlock kutsho njani ishumi ngoku ima before you go in shock itinarha ngutata nobuhle ngumama kaloku ndikhethwe kesininzi ngo-10 bodwa keyami ireport enjonga uprincipal undinike ebomvu itshoki inika zam zeyazinyani imibala iba yingxoxo izinyanya ngabantu bam njengoba wena ubona izipoko le nto ndiyenzeyo ngumlingo andingathethi ngothakatha isipiliyoni esingabanjwanga ngumaraza itinarha ndim funa kukhala umzali edabaza odaba utanci umalume umakazi womntana iyazi uba lo nyhani ngutata ka-aza